Majije impamvu izo nshuro zibiri ntagiye. Inshuro zibiri ntagiye narabaye nominated but sinagenda kubera twagenda muri ministeri ya culture kabiri ati je nabaye nominated nakeneye support kabiri ati amafaranga ayahari na support hari no ukamera nk'agati uwuma tukaba twongeye kubaha ikaze karonoro bwa Kidingi Comedy umusesanguzi. Kidingi Comedy akaba ari umusesanguzi, tukaba turiko turabona umuririmbyi King Satubi n'imyidogo myinshi n'amarira menshi, ariko ni hamwe bavuga ati amarira y'umugabo atemba aja mu nda, aho biboneka kwisura yuko umuririmbyi King Satubi afise agashavu keshi, avuga yuko guverinoma y'u Burundi itoba yaramufashije imufate mu mugongo, kandi tukabona yaho King Satubi akaba yavuze ngo miliyoni 50 iwe nizo kunywa icayi, azigura icayi cyo kunywa mu gitondo n'icya saa sita kitariko. Bega King Satubi ayo majambo yashikirije avuga yuko miliyoni 50 arizo kugura icayi cyo mu gitondo canke muri restaurant ziyanjaza umushushu. Ubuhoho yoba agarutse yidoga kubera iki. King Satubi akavuga yuko yasohotse igihugu agiye gushigikira igihugu, agiye kuduza ibendera ryacu ry'igihugu, abajejwe intwaro canke guverinoma y'u Burundi. Akavuga yuko yagiye mu buyobozi akabitura kenshi yuko bomufasha canke bakamubufasha, nawe akaja guhiganirwa mu baririmbyi bakomeye ngaha muri Afrika, ubu atari ku rwego rwo higanirwa ngaha mu Burundi. Hakaba hariho na mutonyi wiwe Kiriko aherutse gukora indirimbo yiwe aha nihe ubu tuvugana ikaba ifise views miliyoni 8 zishira miliyoni 9, nawe akaba ari uwa kabiri. Akavuga yuko King Satubi Kiriko banamuhaye imodokari, ariko wewe akavuga yuko ataco yarose, kandi n'ukuntu yatanguye ari ibintu birimo mwimvune. Wewe udukurikira rabu kandi subscribers na jeme na partage hama ukurikirana iki kiganiro gihereze ku musozo. Mbega wewe aba basore bo ngaha mu Burundi wacu tukaba dufise abaririmbyi Satubi, Fizo, Kiriko Baminani Boy n'abandi ba Double J n'abari Noji. Mbega aba baririmbyi bobo babivuga kwiki, aho tubona abastari bose bagenda babidogera aba manager babo ngo bajya amafaranga avuye ku mbuga ngurukana bumenyi, bigaca bitamwe naka gashavu King Satubi ariko ashinja abashikirangani canke ubuyobozi buri ku ntwaro y'igihugu. King Satubi akavuga yuko bamugiriye ikintu kitigera kibaho, kandi akanashimangira avuga ngo gagati kunye ngo kakongera kakisenya. Kandi tukabona abamenyesha makuru aho bamubajije ngo mbega Satubi yuko wagiye muri Tanzania waba wagiye gucisha ibirozi canke wari wagiye guhiga Freemason, ko tubona wagiye gukora n'abayobozi bamwe bajijwe mu ivyo bintu. Mbega wewe ivyo bintu wabikora, waba wagiye guhiga imiti canke waba wagiye kuguhiga Freemason? King Satubi akabandanya yisikura avuga ngo ivyo umwe wese ni wamenya agati kiwiwe, kandi akongeza atangaza yuko umwe wese ari we yimenya. Akavuga akongera akanacira n'umugani akavuga ngo agati kunini kukongera kukisenya. Iryo kakongera gasigura ishavu yoba yaje azananye avuye muri Nijeria, aho abasesanguzi Simbizi na General Rupfu bagenda kuri King Satubi bakavuga yuko yoba ari ishavu gishi batigera babwira guverinoma, kandi batigera baja mu mugambwe. Mbega aba baririmbyi bacu ngo ko bishinga bari muhira atawumenye iyo batemberera, iyo baba bakurikira umugambwe uri ku butegetsi, ubu nta na kimwe baba baronka. Mbega nawe ibyo wiyumvira byo bari byo canke sibyo? Wewe wadukurikiranye kandi subscribers na jeme na partage unasharinge, naho ubutaha. Ciao.